Komratta büünkü gündä var 100 fidandan zeedä, angılarını ya paklamaa kuru dallardan lääzım, ya da bütündän kesmää. Yaşayannar aalaşêrlar, ani kimär sıra bölä fidannarın yanından pek korkunç olêr geçmää. Hem teklif ederlär kuvetleri taa büük dikkatlıklan bu soruşa yaklaşsınnar. Onnar var nicä, rüzgär var nicä düşsün insanın üstünä, da uşakların üstünä var nicä düşsün. Если уже дерево сухое и уже не цветёт, Sanêrım, ani eer fidan kuruysaydı, onu yok neyä tutmaa. O var nicä insanın üstünä geçärkän düşsün da yaralasın onu. Taa islää kesmää onu hepteni. Было безопаснее для остальных. Я сама беженец. Bän Ukrainadan geldim, ama tutêrım aklımda, açan bizdä bir büük lüzgerdä kuru fidannarı köklän çıkardıydı. Sanêrım, ani bu fidannarı lääzım kesmää da onnarın erlerinä eni fidannarı dikmää. Дома падает. Так что очищать и лучше посадить новые. Komrat kasabasının primar yardımcısı Georgiy Sarınış annadı, ani kesmää deyni kuru fidannarı lääzım en ilkin kabletmää karar kasaba nasaatından. İnsan açan danışêr bizä ya da biz göreriz, ani angı fidannar bizdä kurumuş durêrlar düşmää, biz o fidannarı alêrız, komissionnan yapêrız onnara reviziya. Bizim var leshoz işçilerinnän kontraktımız, ani gelerlär onnar da kendi tarafından, kendi fitosanitar kontrol yapêrlar. Ondan sora bunnar, biz o kiyatları vereriz bizim municipal sovetimizä. Municipal sovet bizim açan kararı verer, biz o reşeniyi açan alêrız municipal sovetindän, vereriz ekologiya, neysä, müdürlerinä. Ekologiyadan bizä açan geler karar, ondan sora biz yollêêrız kessinnär o fidannarı. Georgiy Sarınış annadı, ani kasabada pek çok fidan var, angıları lääzım kuru dallardan da paklansınnar. Bizä geler çok teklif, ani lääzım kesmää, kimdä örtüyä var nasıl düşsün, kimin evi zararlanmasın, var neredä insan geçer, var nasıl olsun. Şindi bizä diil çoktan bizim bu SPTU üüredici okulumuz neredä, onun yanında vardı bir iki fidan, angıları durardılar düşmää. Ondan sora biz onnarı hızlıdan gönderdik bizim speţialistlerä, angıları bizim işi hızlı yaptılar, gözäl, ani koparmadılar telleri dä. Zerä var çok fidannar, ani tellärlän dolaşık. Yanında tellär var, orada biraz taa zor. Orada lääzım Fenosaya da çıkmaa, açıklamaa Fenosaya bir teklif, ani söndürsünnär o vakıda kendi elektriyi. Her yıl Komrat kasabasının sokaklarında üzär kuru fidandan zeedä kesiler. Onnarın erinä dikilerlär körpä fidancıklar. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.